Федерацин наркотӗрӗслев службин Чӑваш Енри управленийӗ кашни ҫулах темиҫе теҫетке килограмм наркотик тӗп тӑвать. Паян та наркополицейскисем туртса илнӗ 25 килограмм наркӑмӑша ҫунтарса ячӗҫ. Хура пасарта вӗсене сутса 25 миллион тенкӗ тупӑш тума пултарнӑ. Тӗп тунӑ наркотиксен пысӑк пайӗ синтетика хутӑшӗ, спайс, гашиш, марихуана, героин. Рейдсем вӑхӑтӗнче туртса илнӗ сиенлӗ хутӑшсене саккунпа килӗшӳллӗн пӗтермелле. Анчах ҫакна ҫирӗп йӗркепе тумалла. Наркотӗрӗслев служби ятарлӑ комиссипе хуралпа мӗнпур наркотике тиесе тухать. Чи ансат мел – ҫулӑма пӑрахса ҫунтарса яни. Ӑна валли Шупашкарта ятарлӑ кӑмака та пур. Кӑмакари градус пысӑк пулнӑран наркӑмӑш тӗппипех ҫунса каять. Кунта наркотиксемсӗр пуҫне ытти сиен кӳрекен япаласем те пур. Ҫак хутаҫсенче акӑ наркомансем усӑ курнӑ шприцсем, наркӑмӑш хатӗрлемелли тӗрлӗ хатӗрсем. Ҫӗре яхӑн преступник тӗлӗшпе 90 уголовлӑ ӗҫ пуҫарнӑ, суд йышӑнӑвӗ вӑя кӗнӗ. Енчен те эсир наркотикпа алхасакан е ӑна хура пасарта сутакансем ҫинчен илтрӗр е куртӑр пулсан Федерацин наркотӗрӗслев службин Чӑваш Енри управленийӗ шанӑҫ телефонӗпе шӑнкӑравлама ыйтать. Вӑл талӑкӗпех ӗҫлет. Унсӑр пуҫне управленин официаллӑ сайтӗнче таврӑннӑ ҫыхӑну пулӑшупа та усӑ курма пулать. Республика кӑларӑм валли Елизавета Зайцева.